Ua ces ua ntej koj tsis ua ntej lawv ua txaus tas li thiab. Npawg yog. Tuaj ntawm tshav no ces sib hem sib hem ces koj los ntshai kuv los ntshai na. Saib na, tus no npawg Thaiv Yaj tus, ib tug nyuj nyiam nrau kawg nkaus li. Npawg Thaiv Yaj no nyob ntawm Xim Phoo Xais ntawd. Ob hnub tas los siv dawb toj lawm ces ob hnub no nej ho tias dub toj no kuv nyuam qhuav hnov nej hais, nyuam qhuav hnov nej pab pawg no hais xwb lauj. Dub tsis txawj ne lawv hais na. Saib tus no na, phooj ywg, tus no yog dab tsi? Laib khu thiab los npawg? Kwv tij, koj tus na? Kuv pheej tsis nco qab koj npe zoo, koj hu cas ne? Dab tsi Ntxawg ne? Nyiaj Ntxawg yom? Nyiaj Ntxawg Lauj yom? Nyiaj Ntxawg Thoj yom? Laib khu thiab no yog. Neeg kuj tuaj deb kawg thiab ntag, saib seb peb caug no yeej nrau lom zem rau sawv daws ho saib xwb ntag na cov no. Cov nyiam nrau ntag. Tus no puas yog tus tsaib no ntawd? Nyiaj Ntxawg Thoj nyob tiaj txiv duaj tuaj na tus no. Kub zoo tas zog li thiab. Tus no nrau kuj paub kub kawg kiag thiab no, saib seb xyoo no ho yuav nrau li cas rau peb sawv daws tau saib ne. Kuv tuaj tau lig zog lawm ces twb lig zog, hnub twb ntxoov hauv no tas pom tsis tshua zoo na cov phooj ywg sawv daws lam saib na. Tus no yog npawg Tooj Thoj tus na, Thoj pem Vaj Ntoo tuaj, ib tug nyuj zoo nraug tshaj plaws li, puv kawg nkaus li sij hawm tam sim no. Kub ces zoo tshaj plaws li no xwb, tsis muaj ib tug kub zoo tshaj li ntag. Kub ces hom kub no ces thiaj muaj neeg kam tso nrau thiab, yog kub ho ti tshaj no los tsis muaj thiab na. Kub tab tom haum xwb. Saib tus nyuj tshiab. Coj los ze ze lawm tsam ntsis yog nyuj ya na. Khoob khuab tso mas. Tus tswv hu cas Tooj Khwb tus no? Zeb yom? Zeb Lauj yom? Koj hnub peb mus tom Xam Nyiaj tod. Hnub ntawd tuaj tsheb qhuav tab ho tsis thauj ntaub pua. Hnub ntawd tab tom yuav los tos yawg Loj los na, Vias los thiab ne, yawg Tuam Looj los Vias los thiab ces wb los tos yawg ntawd thiab ne. Tus no Tswv Yeej Vwj, yog npua nyuam no tus ib tug loj kawg nkaus lawm, kub ntev tsis tshua heev tab sis loj kawg kiag lawm. Saib, tus no yog Tub Lis nkawd tus nyob npab nyuam tus nyuj zaj dawb na, twb thaij ib ob zaug rau peb sawv daws tau saib lawm tab sis tshuav ib txhia kuj tsis tau pom. Xyoo no nto kawg kiag nkaus li no lawm, puv tshaj plaws li na cov phooj ywg sawv daws na. Kub zoo kawg kiag li thiab na tus no. Kuj laib khub lawm thiab no, peb caug no saib yuav nrau cas rau peb saib lawm. Tus no na yog hlob Txooj Zeb Vaj nyob Npab Nuj tus na. Laib khub lawm thiab khav kawg nkaus li. Txav ze zuj zus rau tus nram no xwb thiab ntag. Khav kawg kiag nkaus li na cov phooj ywg sawv daws na. Rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na, npaj siab na, sij hawm los ze zuj zus lawm. Cov nyuj ces yeej tuaj ncig tshav puv tshav tas li no li thiab ntag. Npaj siab hais tias hnub puav no yog laib sib ntsib sib pom rau ntawm no xwb ntag cov phooj ywg sawv daws na. Nyob rau peb xeev Khuam no yuav nrau rau hnub thib 18 mus na. Ib hnub ob lwm, ib hnub ob lwm na, ib hnub ces nrau tos xob tos les tib si na. Saib na, tus no ib tug me nyuam ntsuag nyuj mos mos xwb ntag, nrau paub kub kawg nkaus li, twb nrau ib ob cuam no yeej yog nrau chob lawm, kwv phem kawg kiag li thiab. Tus no yog phooj ywg Txooj Sawm Kwm nyob Npab Nyuas tus na. Nyiam nrau thiab cev zoo kawg kiag li na. Phab nrab nce rau phab loj xwb na, tsis yog phab me na, phab no nyuj mos mos xwb, nyuj 5 xyoos no xwb. Nrau lawm paub kub kawg nkaus li na tus no. Kub los tab tom haum xwb thiab ntag. Kub zuag kawg kiag nkaus li. Nqaij mas zoo tshaj plaws li, nyuj mos ces nqaij tuab no ces nqaij zoo kawg kiag li. Koj twb qhia thiab, koj tias tus tswv hu cas? Nom Tuam Muas yom. Tus no mas ntshe ho yuav me zog tus ntawd, me zog Nplooj tus. Tus no yuav soob zog me ntsis tab sis tus no twb ib nyuag muaj hnub nyoog zog ces nqaij txaus dua lawm. Tus ntawd los yeej rog rog thiab, tus ntawd mas nqaij ho tseem xoob xoob. Tuab kawg thiab tus no. No mas tuaj deb ntsia me me xwb thiab na, tab sis txav ze zus loj zus, txav ze zus loj zus thiab na, cov nyuj zais cev na. Ntsia mas yuav soob zog tab sis mas nrau laib na, cov no nrau laib, tus no twb muaj hnub nyoog dua li hais. Ua li hais cab los pliag yuav loj tsis loj kawg thiab lauj, nws nyob nws ib leeg zoo li me thiab yom. Caj dab zoo. Tag kis vas xaum yom. Tag kis yawg khoom no kuv mam hu koj. Yawg pais hauj lwm deb, yawg hais ntawd ntshe. Saib no xwb na cov phooj ywg na.